Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita akan meneruskan pengajian pada hari ini di dalam kitab Fathul Qarib, dan kita masih berada dalam bab al-jihad fi sabilillah. Dan pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan tentang beberapa syarat kewajipan jihad. Jadi insya-Allah pada hari ini mungkin kita ulang kaji ini sekali lagi. Kita membicarakan berkenaan dengan hukum berjihad. Kadang-kala jihad itu adalah fardu kifayah, kadang-kala ia adalah fardu ain. Maka fardu kifayah maksudnya kalau sekiranya sebahagian orang Islam melaksanakannya, maka kewajipannya terangkat daripada orang umat Islam yang lain. Ini kalau kita mengatakan jihad adalah fardu kifayah, maka ada beberapa situasi jihad merupakan fardu kifayah, seperti mana penulis mengatakan pada awal kitab, pada awal bab ini. Perkara yang kedua adalah jihad boleh menjadi fardu ain. Ini kalau sekiranya musuh masuk ke dalam negeri, maka diwajibkan atas umat Islam untuk mempertahankan agama mereka dan negeri mereka dan penduduk umat Islam. Maka di sini bagi kewajipan jihad ini yang penulis mengatakan wa syaraitu wujubil jihad sab'u khisal. Syarat-syarat kewajipan jihad ada 7 perkara. Jadi pertama sekali dia mengatakan al-Islam, maka jihad tidak diwajibkan atas seorang yang bukan Islam. Al-bulugh, seseorang itu mesti baligh, jihad tidak diwajibkan atas budak kecil. Al-aql, seseorang itu mesti ada akal, maka jihad tidak diwajibkan atas orang gila. Begitu juga al-hurriyah, iaitu seseorang itu mesti merdeka dan bukan hamba. Yang kelima, zukuriyah, mesti lelaki, jihad tidak diwajibkan atas wanita. As-sihah, seseorang itu mesti sihat, bukan seseorang yang sakit yang tidak mampu melakukan jihad. At-taqa 'alal qital, mempunyai kemampuan untuk jihad. Maka penulis memberikan misal, bukan seorang yang seorang yang yad, tangan kodong ataupun kaki kodong, dia tidak boleh berlari misalan, dia di atas kursi roda. Ini semua tidak diwajibkan ke atas mereka. Jadi ini yang kita membicarakan secara ringkas pada pengajian kita yang lepas. Maka seterusnya penulis membicarakan berkenaan dengan tahanan perang, tahanan perang. Misalan berlakunya jihad dan misalnya orang Islam menang peperangan itu. Orang Islam menang peperangan itu, dan tahanan-tahanan itu diambil. Tahanan-tahanan yang baki, yang ada dalam medan pertempuran, yang ditangkap, prisoner of war. Biasa dalam bahasa Inggeris kita mengatakan prisoner of war. Ini tahanan-tahanan perang ini. Apakah hukum bagi mereka? Maka ini sekarang penulis akan membicarakan berkenaan dengan hukum ahkam yang bersangkut dengan tahanan perang. Maka beliau mengatakan waman usira minal kuffari fa'ala darbaini, dan mereka-mereka yang ditangkap, mereka-mereka yang ditangkap daripada orang yang bukan Islam, berlaku jihad orang Islam dengan orang yang bukan Islam, maka mereka ditangkap dalam medan pertempuran, maka mereka ada terbagi kepada 2 bahagian. Ala darbaini, dia mengatakan. Yang pertama sekali beliau mengatakan darbun la takhyira fihi lil imam, pemerintah Islam mereka tidak ada pilihan. Ini golongan yang pertama, mereka tidak ada pilihan bagi golongan yang pertama ini. Siapakah mereka? Beliau mengatakan raqiqan bi nafsis sabi, maksudnya golongan ini apabila mereka ditangkap terus mereka dikirakan sebagai hamba. Mereka kalau ditangkap dalam medan pertempuran, maka terus dijadikan hamba. Terus hukum mereka adalah hukum hamba. Siapakah mereka? Beliau mengatakan wahum as-sibyanu wan nisa, mereka adalah budak kanak-kanak kecil dan wanita-wanita. Kalau sekiranya dalam medan pertempuran selepas berlakunya peperangan dan sebagainya, maka ada wanita-wanita dan anak-anak kecil, maka mereka diambil sebagai hamba. Dan di sini penulis mengatakan la takhyira lil imam, pemerintah Islam tidak ada pilihan dalam ijtihad.
Yang ini adalah hukum, kita mengatakan ia adalah langsung. Ini hukum ini yang langsung. Maka mereka dikirakan sebagai hamba sahaya. Jadi Syekh Ibn Qasim ini dia mensyarahkan apa yang disebutkan oleh Syekh Abu Syuja'. Seperti mana kita tahu kalau dalam bol itu adalah kalam ini Al-Imam ini Abu Syuja'. Syarah ini Syekh Ibn Qasim yang bukan bol. Jadi disyarahkan, dia mengatakan siapakah yang ini kanak-kanak as-sibyan wan nisa, dan wanita yang dimaksudkan, beliau mengatakan sibyanul kuffari wa nisa'uhum, yakni anak-anak mereka dan wanita-wanita mereka yang kufar, daripada kufar. Ini maksudnya daripada musuh. Wa yalhaqu bima dzukiral khunatha wal majanin. Begitu juga dengan khunsa. Sama, yakni hukum dengan wanita, dan begitu juga dengan orang gila, wal majanin, kalau sekiranya mereka ada dalam medan pertempuran itu, mereka juga yakni hukum sama seperti kanak-kanak dan wanita. Wa kharaja bil kufari nisaul muslimin, dan terkeluar daripada definisi al-kufar kalau sekiranya wanita itu wanita Islam. Kalau sekiranya wanita-wanita itu dikirakan yakni sebagai wanita-wanita yang yakni isteri kepada orang Islam, maka mereka tidak termasuk di dalam yakni hukum yakni ini. Maka mereka tidak dijadikan hamba kalau sekiranya mereka Muslim. Dari ini yang penulis ini mengatakan li annal asra la yutasawwaru fil muslimin, yakni kita tidak boleh bayangkan kehambaan itu berlaku ini kepada yakni orang Islam. Yakni kalau sekiranya dia beragama Islam, maka dia tidak dijadikan sebagai hamba. Jadi ini adalah khusus ini kalau sekiranya musuh itu yakni bukan yakni Islam. Jadi ini adalah golongan yang pertama. Jadi golongan yang pertama kanak-kanak dan wanita, yang mana imam tidak ada pilihan. Imam di sini maksudnya imam ataupun kita mengatakan pemimpin yakni muslim, pemimpin yakni bagi negeri Islam. Dia tidak ada pilihan di dalamnya. Maka terus ini kita mengatakan ia menjadi hamba sahaya. Siapa yang menjadi hamba sahaya? Anak-anak yakni mereka yang bukan Islam. Begitu juga dengan wanita mereka. Ini adalah apabila yakni berlaku peperangan. Yang kedua adalah darbun la yariqu bi nafsi sabi. Golongan yakni yang kedua adalah mereka tidak menjadi hamba dengan penangkapan tadi. Dia bukan terus yakni menjadi hamba. Siapakah mereka? Dia mengatakan wahum al-kuffarul asliyun. Jadi mereka adalah orang yakni kufar yang asli. Kufar yang asli. Selepas ini nanti dia akan terangkan apa maksud ini kufar yang asli. Yang ini saya ringkas, ini kufar asli ini maksudnya asal mereka bukan Islam. Asal mereka berbeza dengan murtad ya. Murtad ini kita mengatakan dia bukan kafir asli. Tetapi yang ini dia hukum ini murtad, ini hukum yang berbeza yang akan disebutkan nanti. Tapi kalau sekiranya mereka orang yang bukan Islam asli, yakni ar-rijal al-balighun, lelaki-lelaki yang sudah baligh, ini bukan kanak-kanak, al-ahrar yang mereka merdeka, al-aqilun, yakni bukan orang gila, yang berakal. Maka kalau sekiranya mereka ditangkap, kalau sekiranya lelaki yang baligh, yang merdeka, yang berakal, lelaki seperti ini ditangkap ini di kalangan tangkapan selepas ini peperangan, maka beliau mengatakan wal imamu mukhayyarun fihim baina arba'ati asya. Maka imam ini muslimin, mereka ada dia ada pilihan untuk melakukan satu daripada 4 perkara. Ini berdasarkan dengan ayat dalam Al-Quranul Karim, yang mana insya-Allah taala nanti yakni saya akan membacanya. Ini semua yang ini berdasarkan ini dengan firman ini Allah Subhanahu wa taala. Maka 4 perkara yang ini penulis ini mengatakan. Apakah ini 4 perkara tersebut? Maka beliau mengatakan ahaduha, yang pertama adalah al-qatlu bi darbi raqabatin. Yakni yang pertama sekali adalah membunuh mereka. Ini semua balik ini kepada ijtihad ini bagi sang imam. Apakah yang ini yang terbaik? Apakah yang ini yang terbaik yang dilakukan kepada prisoner yang ini of war? Jadi pilihan yang pertama beliau mengatakan darbu unuqih. Yang ini maksudnya di sini adalah memancung yang ini kepalanya. Yang ini pembunuhan, yang ini hukuman yang ini bunuh dengan memancung yang ini kepala. Jadi ini adalah asal yang dibagi hukuman Islam berkenaan yang ini dengan pembunuhan. Sebab ini ulama kita mereka mengatakan hikmah ini daripadanya, ini adalah cara yang paling cepat
dan kurang yakni dirasai oleh orang yakni yang dipancung, yakni sebab ini cepatnya keluar rohnya apabila kepala yakni ditanggal yakni daripada badan, maka ini tidak yakni menjadi sesuatu yakni yang mengazab orang yang dipancung tadi. Berbeza yakni dengan hukuman yakni yang lain, seperti zaman sekarang kita lihat sebahagian ini negara misalnya mereka ada lethal yakni injection. Ini semua mengazabkan orang yang kena. Begitu juga electric chair, dia meletakkan elektrik dan sebagainya, yakni ini adalah azab ini yang sangat ini luar biasa. Dan begitu juga hatta kita mengatakan ini gantung. Hukuman gantung ini juga yakni merupakan sesuatu yang dikirakan ini sebagai azab ini bagi orang yang digantung. Berbeza ini dengan hukuman pancung. Yakni hukuman pancung ini disebabkan yakni kepala tersebut yakni dengan cepat ditanggalkan daripada kepalanya, maka yang dikenakan pancung yakni tidak merasakan yakni sama yakni sakitnya seperti jenis-jenis yakni pembunuhan yakni yang lain. Itu sebab ini di dalam Islam kita lihat yakni kebanyakan hukum ahkam yang bersangkut paut yakni dengan pembunuhan yakni dalam hudud, dia kembali ini kepada pancung. Ini berbeza ini dengan zina. Zina ini kita ada hukuman khas berkenaan yang dengan hukuman yang had ini bagi zina, dan itu ada hikmahnya yang tersendiri. Jadi ini adalah pilihan yang pertama. Yang kedua, selepas itu beliau mengatakan la bitahriqin, diharamkan membunuh mereka dengan membakar mereka. Dalam Islam, hukuman membakar ini adalah hukuman yang diharamkan. Tidak dibolehkan kita membakar binatang, apalagi ini membakar manusia. Begitu juga la tariqin, tidak boleh kita tenggelamkan dalam air sehingga kan dia mati lemas. Ini adalah semua azab. Seperti mana kita mengatakan mengazab ini manusia dengan membakar ataupun ini dengan tenggelamkan ini mereka. Ini semua adalah perbuatan yang diharamkan. Pilihan yang kedua, beliau mengatakan al-istirqaq, yakni maksudnya menjadikan mereka hamba, sama seperti golongan yang pertama tadi, wanita-wanita dan kanak-kanak. Wa hukmuhum ba'dal istirqaqi ka baqiyati amwalil ghanimah. Jadi hukuman yakni hukumnya menjadikan mereka hamba sama yakni seperti ghanimah, yakni benda-benda yakni yang didapati dalam medan pertempuran, yakni dibagi-bagikan, harta itu dibagi-bagikan. Maka sekarang tawanan ini mereka juga yakni dibagi-bagikan yakni kepada mereka-mereka yang menyertai yakni peperangan. Jadi hukumannya sama yakni seperti pembahagian ghanimah, tapi mereka dalam bentuk yakni penghambaan yakni yang dikenakan ke atas mereka. Ini adalah pilihan yakni yang kedua, dan ini semua seperti mana kita mengatakan dia balik kepada maslahat apa yang imam rasa yang terbaik. Adakah yang terbaik membunuh mereka? Maka ini kadang kita lihat ini dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam ada memerintahkan ini dibunuh beberapa orang. Apa sebabnya? Sebab ini mereka adalah manusia-manusia yang menyebabkan banyak kerosakan, menyebab dan sebagainya, dan mereka ditangkap dalam medan ini pertempuran. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan ini mereka dibunuh. Kita boleh lihat ini dalam peperangan Banu Quraizah sebagai misal. Beberapa ini daripada pemuka-pemuka yakni Yahudi yakni dibunuh ini oleh kaum muslimin setelah ini mereka ditangkap. Disebabkan ini mereka ini menyebabkan ini banyak sangat masalah dan menyebabkan ini banyak sangat ini pembunuhan dan kerosakan. Jadi ada sebahagian mereka dibunuh, ada sebahagian mereka dijadikan hamba. Ini adalah pilihan yang kedua. Yang ketiga, wasalis al-mannu alaihim bi takhliyati sabilihim. Ini juga berlaku pada zaman Nabi SAW, bahkan banyak berlaku. Yang mana dibebaskan, yakni mereka ditangkap, selepas itu dibebaskan. Dan kita ada kisah yang masyhur tentang salah seorang pemuka daripada musyrikin ditangkap, dan Nabi SAW memerintahkan sahabat-sahabatnya untuk mengikatnya di salah satu daripada tiang Masjid Nabawi. Selama 3 hari dia diikat. Jadi apabila selepas ini 3 hari, Nabi SAW memerintahkan supaya dia dilepaskan. Tapi tiap-tiap hari Nabi mengajak dia masuk Islam, dan tiap-tiap kali Nabi mengajak dia masuk Islam, dia tak mau masuk Islam. Selepas itu Nabi mengatakan bebaskan dia. Jadi setelah dia dibebaskan, maka dia membersihkan dirinya. Selepas itu
Dia datang kepada Nabi SAW dan mengatakan dia nak mengucapkan kalimat syahadah, dia nak masuk ini Islam. Maka orang menanyakan kepadanya, kenapa yang kau dulu ni musuh yang ini Islam, yang sangat dahsyat sekali, menyebabkan banyak kerosakan. Sekarang yang ini kau pula nak masuk Islam. Dan kenapa? Dia mengatakan, selama 3 hari aku diikat ini di tiang masjid, aku melihat ini keindahan ini Islam dan kesatuan ini umat Islam. Apabila mereka melakukan salat berjemaah, dan apabila mereka melakukan doa dan akhlak mereka dan kecintaan mereka di antara satu dengan yang lain, maka aku nak masuk ke dalam agama Islam. Maka dia pun masuk ini ke dalam agama Islam. Dan kisahnya pula adalah dia adalah ketua salah satu kabilah yang besar, dan tempatnya merupakan tempat yang mana gandum yang ini ditanam, dan orang musyrikin Makkah memerlukan gandum daripada kampungnya. Maka dia mengatakan, setelah dia masuk Islam, dia mengatakan, mulai hari ini tidak satu butir gandum aku akan berikan ini kepada orang Makkah. Tapi Nabi SAW ini melarang. Nabi mengatakan di Makkah ada orang ini yang memerlukan, ada orang yang sakit dan sebagainya. Maka ini adalah daripada keindahan ini akhlak Nabi SAW. Yani dia tidak mau memberikan disebabkan ini dia sudah masuk Islam, dan disebabkan kaum musyrikin pada ketika itu yani banyak menyakiti Nabi SAW. Jadi ini juga ini berlaku pada zaman Nabi SAW, dan banyak berlaku daripadanya pembebasan yani Abbas ini bin Abdul Muttalib ini sebagai misal, dibebaskan ni dalam salah satu daripada peperangan. Dan begitu juga yakni pemuka yakni Quraisy ini yang lain, yang mana Nabi SAW melihat ada maslahat ini untuk membebaskan mereka. Sebab ada sebahagian orang yakni mereka pergi peperangan kerana terpaksa, bukan sebab ini mereka nak berperang, tetapi ini mereka terpaksa. Maka Nabi SAW ini mengetahui keadaan ini, maka Nabi membebaskan mereka. Ini adalah pilihan yang ketiga. Yang keempat, al-fidyah. Al-fidyah yakni maksudnya tebusan. Yakni maksudnya sekarang ini kita orang Islam ini misalnya menangkap yakni tawanan perang, dan orang Islam ini misalnya memerlukan wang, maka imam boleh mengenakan tebusan. Misalnya nak bebaskan orang ini, nak kena bayar sekian-sekian wang. Nak bebaskan 2 orang, sekian-sekian ini harganya. Ataupun ada orang Islam juga ditangkap oleh pihak musuh. Jadi kita boleh melakukan deal, kita bebaskan 1 orang, dia membebaskan 1 orang. Ataupun kita membebaskan 1 orang, misalnya ini ketuanya, maka dia kena bebaskan 10 orang Islam sebagai misal. Kalau sekiranya boleh berlaku seperti itu, dan ramai orang Islam misalnya juga ditahan, maka kita boleh melakukan prisoner exchange. Ini juga kita lihat peperangan yang berlaku pada zaman sekarang ataupun zaman ini sebelum ini, World War I, World War II, mereka ada prisoner exchange. Yani dia kembalikan ini prisoner yang ditangkap, dan orang prisoner yang ditangkap ini dikembalikan ini kepadanya. Jadi ini yang dimaksudkan dengan al-fida ataupun al-fidyah. Fidyah di sini bukan fidyah bab puasa ya. Fidyah di sini yang dimaksudnya tebusan. Sebab perkataan fidyah asal daripada al-fida. Fida ini maksudnya menebus. Imma bil mal, penulis mengatakan sama ada penebusan itu adalah dengan harta, au birijal, ataupun dengan lelaki, yakni lelaki dengan satu lelaki sebagai misal. Tapi tak semestinya satu-satu, yakni lihat ini kepada masalah seperti mana saya mengatakan. Kalau sekiranya ni ketua ni ditangkap, maka boleh kita minta misalan 10 yakni lelaki dan sebagainya. Ai al-asra minal muslimin, yakni penukaran prisoner orang Islam dengan prisoner orang yang bukan Islam. Wa malu fidaihim ka baqiyati amwalil ghanimah. Jadi harta yang kita dapat daripada penobosan ini, maka ia dikirakan daripada harta ghanimah. Harta ghanimah ini adalah harta peperangan yang akan dibagikan ini kepada orang Islam. Ini kembali. Ini tentang ghanimah, insya-Allah nanti bila kita sampai ini kepada fasal yang membicarakan tentang al-ghanimah, yakni apa yang hukum bersangkut paut dengan harta yang didapati melalui peperangan. Juga kita ada hukum yang khusus yang dalam Islam, bagaimana kita nak memberikan, siapa yang kita nak memberikan, bagaimana kita nak membagikan, yakni semua yakni disebut yakni dalam Al-Quranul Karim dan juga hadis-hadis Nabi SAW ini dengan yakni terperinci. Dan penulis ini mengatakan wa yajuzu ayyufada musyrikun wahidun bimuslimin. Dibolehkan kita menebus satu musyrik dengan satu muslim. Orang Islam kita misal satu orang ditangkap, satu orang musyrik ditangkap. Kita meletakkan syarat, okey kita bebaskan ni orang ini, engkau bebaskan ini orang Islam ini. Au aksar, ataupun lebih daripada itu. Satu musyrik misalan kita bebaskan dia, kita minta 3 orang misalan. Setuju? Setuju.
yakni ia dilaksanakan. Au aksar wa musyrikuna bi muslim, dan juga boleh yakni 10 orang musyrik dengan satu orang Islam. Yakni misalnya ada orang Islam kita misalnya yakni orang yang penting. Jadi pihak musuh misalnya tak setuju. Mereka kata satu-satu tak boleh. Ini adalah kamu punya komander perang yakni misalnya. Jadi dia nak 10 yakni dia punya tentera yakni dibebaskan. Maka imam ini lihat ini kepada maslahat. Ini apa maslahat ni? Jadi imam ini mesti ada mesyuarat, syura. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan dalam Al-Quran, wa amruhum bainahum wa amruhum bainahum wa syura bainahum. Yakni daripada sifat orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, amruhum syura. Sifat mereka adalah apabila mereka nak melakukan keputusan, mesti mereka melakukan musyawarah. Sebab Nabi SAW ini mengatakan orang yang melakukan musyawarah ini tidak akan rugi. Dan begitu juga disunatkan melakukan istikharah. Lebih-lebih lagi kalau sekiranya keadaan yang sangat genting sekali yang seseorang itu memerlukan untuk membuat yakni keputusan. Jadi dia melakukan yakni musyawarah, dan biasa apa yang biasa yang ada yakni mesyuarat. Hatta ini kita lihat negeri-negeri yang ini semua yang ini melakukan mesyuarat kalau sekiranya keadaan ini yang genting. Jadi mereka punya department. Mereka punya department dan mana mereka akan discuss ini apa yang terbaik yang kita nak melakukan. Hari ini mereka punya intelligence ini sebagai misal bagaimana keadaan ini sekarang dan apa yang sedang berlaku on the ground dan sebagainya supaya maslahat ini dapat diketahui, dan dengan itu apa yang terbaik ini dapat dijalankan. Dan ini yang penulis ini mengatakan yaf'alul imamu min dhalika ma fihi al-maslahatu lil muslimin. Maka imam yang ini melakukan apa yang membentuk maslahat. Maslahat di sini maksudnya apa yang terbaik bagi orang Islam. Fa in khafiya alaihi al-ahaddu habasahum. Kalau dia belum lagi tahu yakni apa yang terbaik, yakni apa nak buat dengan tawanan ini, siapa mereka, tak kenal siapa tawanan ini, maka dia habasahum. Habas ini maksudnya yakni tangkap mereka, lock mereka, yakni maksudnya meletak mereka yakni di sebuah tempat seperti jail ini misalan. Jangan kasih mereka keluar dahulu supaya kita dapat fikir, mereka dapat fikir apa yang terbaik yang dilakukan yakni kepada mereka, sama ada yakni nak menebus mereka dengan wang ataupun nak menebus mereka dengan tebusan orang Islam. Jadi kalau sekiranya belum lagi clear apa nak buat, maka dilambatkan. Penulis mengatakan fa in khafiya alaihi al-ahad. Sebab sekarang ini orang Islam mungkin ini mereka tidak dapat tahu ini apa yang terbaik yang nak dilakukan. Jadi dalam keadaan ini seperti ini, maka dilambatkan hatta yadhhara lahul ahad, sehingga yakni dapat diketahui apa yang paling afdal yang dilakukan ini bagi tawanan ini. Sebab ada balik ini kepada empat apa kita mengatakan perkara yang boleh dilakukan ini oleh imam. Fayaf'aluhu, dia melakukan apa yang terbaik. Wa kharaja biqaulina sabiqan al-asliyun al-kuffar ghaira asliyin. Sekarang ini penulis ini mengatakan keluar daripada definisi kita kafir asli. Dia mengatakan kafir yang bukan asli. Seperti apa? Kal murtaddin. Seperti yang ni orang murtad. Yang ni kalau orang murtad ini ditangkap ini misalnya dalam medan ini pertempuran, hukumnya tak sama yang ni dengan kafir asli. Jadi kafir asli yang ni balik kepada 4 perkara tadi. Tetapi kalau orang murtad ini hukumnya berbeza. Apa perbezaannya? Beliau mengatakan fa yutalibuhumul imam bil Islam. Imam yang ni mengajaknya kembali kepada agama Islam, sebab dia asal ini orang Islam. Jadi ini balik ini kepada hukum murtad yang kita telah membicarakan sebelum ini. Fa inimtana'u qatalahum. Kalau mereka tidak mau masuk Islam, maka mereka ini dibunuh. Ini balik ini kepada hukuman had ini bagi ini murtad. Selepas itu yang penulis membicarakan beberapa pengecualian. Insya-Allah kita akan meneruskan pada minggu yang akan datang. Pengecualian ini adalah berkenaan dengan kalau sekiranya tahanan itu dia masuk Islam. Kita nak lihat dia masuk Islam sebelum ditangkap ke selepas yang ini ditangkap, dan sama ada dia ada anak ke ataupun isterinya juga yang ditangkap. Kalau dia masuk Islam sebelum ditangkap, adakah isteri dengan anaknya dibebaskan dan ataupun tidak. Ini semua insya-Allah ini kita akan membicarakan pada minggu yang akan datang. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.